Thangnai 27 tarik July salmari o Mann Ki Baat panda khwnamano twi bulai toklai wnglaimani patimung a 26 Asrambari Purbo Tokchaya amchaio o patimung wngmani rokno tini thangwi naikha amchaini MLA tai hasteni bolong montri Animesh Debbarma. Bo Delhi rogo samungni bagwi thangwi tongwimani bagwi hasteo kwrwi wngwi tongmani tini phaimani ulo o amchairok berai naikha tai bo koktwma thumnairokno lukurok bai malaima ulo sai khwna rwkha, bo hasteni phataro tongmani phano Purbo Tokchaya amchaini koktwmano khwnawino tongo, tai o patimungo swrai swraino saimani tongo Tipra Motha kwrwngjak kwrwi. Abagwi SP no bo sahorjak o patimungno jai khe cherwi nainani hwnwi. O patimungo Purbo Tokchaya amchaini lukurok tangwi chajaknai borok 30 jona dasa case rwjakmani bai bo kha sajakma kok saka, samung tangya khe nogo thapa hor chwngya borok rokno case rwui sabo rajniti thwng, o rajniti thwngmani abono chwng gosiya, chwng buchiya, phiyaba tong kosong borok rokni dukhu jorao le chwng tongnai je Purbo Tokchayani patimungo case kwlaijakrokni logio chwng Tipra Motha tongnai hwnwi sai khwnarkha Montri Animesh Debbarma. Purbo Tokchayo je ghotona wngmani, a ghotona o Tipra Mothano je silchajakmani, abono tini elaka o phai report naiphaikha hai khe. Ang to ghotonani salni simino report nai tongo, ebong report o nukjakha Tipra Motha kuno bhabe oro jorito ya. Kintu bar bar Tipra Motha bai rwlainani bagwi punjua bokorongo risum tokmani nugo hai. Kintu punjua bokorongo jodi risum tok khai to punjua to khainai hai te. Khai khai samni bohok pano abo kuno siya hai te. Ang police no bo saka je sothik todonto wngna nangnai, without proper verification, proper investigation, borokno hoirani ta khaidi. Karon Tokchayani borok to cinema hall ni malik ya, Tokchayani borok college ni malik ya, Tokchayani borok rok doctor engineer ya, Tokchayani borok rok kam kaj khai chanai borok rok. ত্রিপুরার বহু বড় বড় লিডারদেরও বুঝতে হবে, তকচায়ের মানুষ কিন্তু কোটি কোটি টাকার মালিক না। এরা কাজকর্ম করে খায়, লেবার শ্রেণীনি borok oro kwbang. So borokno police hoirani khaiwi eibabe jodi ocholabostha srishti khaikhe kintu Tipra Motha bar bar sao, chwng kuno dhoroner hamla hujjoti chwng aro kwrwi. আমরা চাই শান্তির পরিবেশ, ত্রিপুরা রাজ্যে শান্তির পরিবেশ বহাল থাকুক। এবং Tokchayan borok rokno ang saka, আইন আইনের পথে হাঁটবে। Ainno chwngno beaini babe je tini case rijak mani ainno mukub khe phiyogwi tubunai. So joto ainni kok to ang oro bwsai sai wngya hai se. Court o thangnai, court o lorai wngnai. Ja ja bebosta eta dol করছে, dol khai tongo, dol angbo tongo, dolo local leader rok tongo, dolo somosto chini MLA, MDC, EM, Maharaj soho somosto leader rok Tokchayani ghotonai jorito borok rok, je borokno beaini babe case o phasi rwkha, a borokni pase Tipra Motha ebong chini leadership rok tongo. Kintu ang kuno political party ni bumung khuna muchungya. কারা, তারা তাদের politics করবে, কিভাবে করবে, কিন্তু 30 জন borokno hoirani khaiwi ময়দান দখল করা abo অসম্ভব হয়। আমিও পারবো না অন্য কোনো জায়গায় গিয়ে 30 জন লোককে হয়রানি করে একটা এলাকা দখল করবো, এটা আমার পক্ষেও সম্ভব না। রাজনীতি যদি কেউ বুঝে থাকে, রাজনীতি যদি কেউ করবে আগামী 15 বছর, রাজনীতির ইতিহাসকেও কিছু বুঝতে হবে। এবং ইতিহাস তারাই জানবে যারা দীর্ঘদিন ধরে পলিটিক্যাল ময়দানে আছে। এবং রাজনৈতিক পণ্ডিতরা তারা জানেন এই ঘটনায় তিপ্রা মথা জড়িত না। তিপ্রা মথা বাইকে জড়িত বা আমি মন্ত্রী, আমি জানি না, আমাদের লোকাল লিডাররা জানেন না। এবং যেটাই করুক, পুলিশ আইনের পথে চলুক, কিন্তু true proper investigation করে এটা হোক। আমরা